Mangalusi gokhon dohot joujoumuna. Asa hurang do hubege hami nangkaning na gabe parsidohot apala partongan partingkian on. Oh. Hami sian arisan dos roha. Parjolo. Nunga dison hami rade. Ulang hina amang da. Laos dison ma dongan sahuta. Dia muse nangkin. Paradaton Sipintu-pintu, Parik Sabungan, Pintu Bosi, baru STM Dos Roha Lunggu Sada. STM. Dos Roha Lunggu Sada. STM Dos Roha Lunggu Sada. Oh, i do. Oh, i do. Oh, i do goarni. I do. Jadi diboto amang on. Boha, dos roha tutu mamereng ulaon on di jolo jabu, di jolo ni gereja HKBP Sipintu-pintu on, hita ma tutu ruas. Mauliate ma di hamuna lae. Apala tongon di tingki on nunga sohot paraman niba siampudan nama tahe lae, Sipaidua. Oh, mauliate ma. Nunga las rohanta. Gabe ruas na denggan ma annon sogot. Ai di huta on do berarti tinggal lae on, tulang on ate. Jadi hita dos roha, pinasahat ma tu inang. Oh, jadi i do lae. Sian hami ulaonta, rap patupahon do hita dison. Ulaon dos roha. Diboto lae do, sahat ro i dia, rap do hita mamungka on. Dos ma tutu rohanta. Laos martangiang ma hita tu Amanta na martua Debata dos rohanta. Asa anggiat paraman on gabe keluarga na sehat, na berbahagia. Situbu ni anak, situbuan ni boru tu ari na mangihut on. Asa dapot na natuatua i. Asa tubuan anak, tubuan boru tu ari na mangihut on. Dohot natuatua ma dohonon. Hatop ma uli ti andormuna, tubu ni anak, tubu boru. Arti pas ele, si. Pas anu te. Balintang ma gabe, na ti taboan. Oh, balintang ma gabe, na ti ma taboan. Tu ari na sogot, dapot ma angka na niluluan. Ima tutu. Naeng mangaliat ma hami. Olo, amang. Parmusik, apa hamu amang parmusikinna? Naeng mangaliat dongan nami. Tortor liat i, na denggan-denggan i ma baen. Asa mangaliat hami. Tu parmusik ho, amang, ndang au, ndang parmusik au. Songon arisan nami, boti ma. Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu Nuaeng pe ujungan nami ma tortor nami. Uli ma rohamuna ate lae. Olo ra. Songon dia ma i, pangke hamu ma i dohot denggan. Nuaeng pe amang pargonsi. Gabe amang, gabe. Songon na nidok natuatua, tao Toba mual na tio, parapat panatapan. Baen damang ma sitio las padomu tu hasahatan. Ima tutu. Dohot on hulean hami tingki. Angka huria na adong di desa on nama on. I do. Nangkaningan HKBP, GBI Simpangsianjur, GBI Parhuta Raya, GBI angka na asing on ma, HKI. Simpangsianjur dohot HKI. Ia, ndang huboto be manggoari ala godang ma. Apen. Jala na margoar huria ma rap ma dohot seksi sude dison ma. Ia, dohot ma seksina. Oke, dos rohanta, ai mungkin ra. Ala nunga angka martanda gabe olot-olot, ndang pe sada na tapuji, boi ma ra hita masipasahathon sidohononna ate, hupasahat hami parjolo tu GBI na sian Huta Raya. Mauliate ma di hamu bona suhut nami sian undanganmu, adong do tutu hata mandokkon. Gokhon sipamaon, joujou sialusan, sian gokhonmu dohot joujoumu nga dison hami jongjong sian GBI Huta Siraya. Holan sada sidohonon nami, selamat berbahagia ma di hamu. Dohot do hami mangalashon di ulaon ni muna di sadari on. Sai Tuhanta ma mangalancar ulaon, patiur sude ulaonta. Adong pe hata basak hita. Antar songon on, sesuai tu undanganmu, adong do hera ilean hami, ndang na balga na amang, amplop sian gereja nami, tar songon panganon nami, tar sonari ma pasahat hami. Pas manortor i amang. Oh, boi, boi, boi amang, boi. Pasahat hami ma muse tu dongan. Jadi mauliate ma di angka dongan sahuria dison. I ma ra na boi sian i. Molo sian hami on ma ra hita angka donganta parhalado, rap dohot angka seksi, kebetulan ndang haru sahat dope dohot angka ra dongan alani angka kesibukan. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita. Lumobi ma di dongan nami na marhalado di tonga-tonga ni huria on, i ma amang sintua T. Simanjuntak. T. Simanjuntak. Marhite on ma mansai dohot do hami marlas ni roha di bagasan pesta pamasu-masuon ni anak ni huria i, i ma si Jones. Alani i sian angka na saleleng on pe nunga mardos ni roha hita dohot marhite angka boa-boa, laho somba undangan resmi tu hami. Alani i dohot do hami manghamauliatehon. Asa tu tiarna ma panggabean, tu tiarna nang parhorasan, tubu gabe, tubu horas tu angka tingki na mangihut on, pintaon ni ulaonta di bagasan partingkian on. Molo pe holan songon i holan hata sian hami nuaeng mangido tu Amanta na martua Debata. Anggiat ma balintang pagabe tumundalhon sitadoan, arimumu antong gabe, rap dohot angka ianakhonta, na mardongan tubu, boru, dohot sude ma na mangkaholongi, dapot ma antong di bagasan na marlas ni roha. Ima tutu. Alani i amang pande nami, dison ma gondang mula-mula, dison gondang somba-somba, dison gondang liat-liat, laos dison ma dohot gondang hasahatan. Baen ma di hami. Ima tutu. Oke, lanjut. Tambun. Tulang nami Tambun, baru dohot hulahula nami na marhahamaranggi. Parjolo Siahaan, Panjaitan, Tambunan, Manalu, Marpaung, Napitupulu, Siregar, Simbolon, Siregar. Nah, dohot hulahula ni anak manjae, hulahula sian Samosir Hutabalian. Sian ma hinan hami tingki angka raja nami, raja ni hulahula. Mulai saulak nari, hulahula nami manang na tulang nami Batubara, tulang nami Tambun, dohot hulahula na marhahamaranggi. Na dia do na so ro dope angka tulangta i. Mauliate ma di Tuhanta, parhorasan ma di saluhutna. Dison ro do hami hulahula ma saluhutna, hulahula maranggi manggohi gokhon dohot joujomuna. I ma di siala na mamungka parrumatanggaon bere nami, boru nami, manjalo pamasumasuon parbagason sian huria ni Tuhanta marhite naposona. Molo hami tangiang nami, sai anggiat ma tu dalan ni ari on gabe jolma na keluarga na berbahagia, semoga hidup dan sukses dan bahagia. Di las ni roha nami, ro do hami dison, angka hulahulamuna, di na mangadopi joujomuna di panortoron. Di angka amangboru, lae nami, tung holan tu pengantin pe humeme hami, ba uli ma rohamuna, songon nidokkon ni hata situatua, ndang sundat pudung ia so sangkot jadi balia. Jala ndang sundat adat uhum na tasipatupaonta na sadia. Mauliate. Ima tutu. Kalau apa? Nah. Jadi di hamu pande nami. Gabe, Amang, gabe. Ala manortor nama hami, baen hamu ma jo di hami Sianjur Mulamula, Sianjur Mula Tompa, baen damang ma di hami gondang mulamula, las padomu damang atau somba-somba. Gabe. Mauliate ma raja i. Jumolo do hami ro raja nami marsomba tu adopanmu. Tung otik so sadia pe na tarpasahat hami raja nami, mangido tu raja i sai tangiangkon hamu ianakhonta di bagasan tingki on, beremuna dohot borumuna, gabe keluarga na berbahagia. Gabe. Alani i amang parmusik nami, naeng ro ma hami manomba hulahula nami, baen damang ma na hombar tusi. Nuaeng pe angka raja nami di haroro nami, holan martangan marsomba tu raja i, las ma roha raja nami, las ma rohamuna raja nami mamereng hami angka ianakkonmuna on. Asa jumpang songon didok natuatua, asa ndang suda inna pudun, ndang susangkut jadi padia, ndang suda adat dohot uhum patupaon ni angka gelleng nang pe sipatupaon na so sadia. Songon i ma raja nami, asa ni hata tu hamu, pasahat hami ma tu raja i. Mauliate. Ime baen hamu di hami gondang mangaliat marmeme. Gabe, amang, gabe. Di hamu pande nami. Ala simpulan nama tortor nami. Asa didok natuatua ma, tinahu mual tio, binahen panguatan. Banda ma hami gondang sitiotio, las padomuna mangatur hatahatan. Didok roha, sada silompa gadong ma, dua silompa ubi. Tung sada pe hita mandok hata, sude ma hita naung pasahathon angka hata na uli tu angka ianakkonta. Oh, denggan raja nami. Alana mardomu di tingki on. Molo tung pe songon on nuaeng, so piga hita son, kemungkinan alani angka adat do. Jadi didok roha, pinasahat ma tu damang mandok hata, annon pe ahu mandok hata. Ahu ma. Dos ma roha ni raja i. Di hita na adong be songon i, pomparan ni Borsak Sirumonggur na adong di daerah on, di inganan on. Ro hamu dohot paniaran nami. Rap dohot boru nami. Sude ma dohot angka borhoping dohot bere. Hulala gora-gora i nunga jinoude. Jadi mangkatai ma hita. Mauliate ma di hamu ianakkon nami. Las anakkon dohot boru ni huria i tu bagas joro ni Tuhanta, laho mangalap pasupasu parrumatanggaon, parsaripeon. Manumpak ma tutu Amanta Debata, gabe jolma na hasea ma hamu di jolo ni hita jolma, tarlumobi ma nang di jolo ni Debata. Songon on do ito dohononku tu ho dohot nang tu pahompu ison. Ho ito, gabe paniaran ni Simanjuntak ma ho, sihunti tandok ma ho, sihunti jual tu joloan on. Alana molo simatuam nunga tartumibu borhat manopot hasonangan i. Ingkon hona ma mangganti dohot haham, adong do haham na haham boru. Alai mardos ni roha hamu angka ito da. Molo hami marga Sihombing ma. Di huta on do tempatnami. Antong dioloi Tuhanta ma i. Nang di hamu juntak, anju ma niompompungkon. Nang na boha pe ndang na sulu borngin on, nga dohot be sulu arian. Nunga tangkas diriri pahompu on, na ingkon on gabe paniaraanna parsonduk bolon di ibana. Antong asa saut pangidoan tu Amanta Debata. Asa hauma ni muara ma martangga hambing-hambing. Asi ma roha ni Ompunta Debata. Songon on taon i, tor jalo ma hamu mangabing-abing ate. Songon i do nang di hamuna parmusiknami. Naeng manortor ma jo hami dison, alai baen damang ma jo gondang mula-mula, laos padomu ma tu gondang somba i. Nami dohot angka tulangnami dison. Jolo ro hami marsomba mandapothon raja i. Ala didok natua-tua, ndang sundat inna pulung, ndang so sangkot jadi palia. Ndang sundat adat ni angka boru tu hula-hula i, maradophon hula-hula i. Atik pe pambahenannami sadia. Alani ma amang parmusiknami. Gabe, amang, gabe. Baen damang ma jo asa ro hami marsomba tu hula-hulanami on. Baen damang ma na hombar tusi. Gabe. Jadi, hita ulas-ulas Sibagariang. Ala tingki on naeng tu hita nama. Alana sahali masuk do tandok. Sonari masuk hita, manonton masuk. Huti-hutinta. Songon i ma boa-boa ni hita. Asa bersiap-siap hita. Songon i ma raja nami, di haroro nami, di na marsomba tu adopanmu, las ma rohamu angka raja nami, tangiang ma tu raja i. Mauliate ma. Di naung tangkas hami manortor, nunga mangido hami tortor hami, ro hamu tutu mangalop-alopi hami. Dipasahat hamu tu hami pasituak na tonggi di hami angka tulangmuna dohot angka nantulangmuna. Asa manumpak ma Amanta Debata antong, mangkirap sian na dao ma i, manjou sian na jonok, di pansamotan ro di hahipason di hamu saluhutna. Alani, manang na boha pe, nunga ro hamu manomba-nomba hami, naeng ro ma hami marmeme dohot laos manabe-nabe hamu. Amang pande nami. natuamuna dohot angka tulangmuna saluhutna di angka pahompunami, ompungmuna, haroronnami. Asa manumpak ma tutu Amanta Debata di saluhutna pambahenannami tong. Molo tung so sadia pe i, godang ma pinasuna di hamu. Asa dohononnami ma songon natuatua. Asa binanga tarabunga ma i paridian ni leleang. Horas ma hami na pasahathon, horas ma hamu na manjalo. Suang songon i ma hami hulahulamuna mangalean. Ima tutu raja nami, pasahat ma tu raja. Songon i ma dohononku. Jadi alana manang na boha pe ala marhite tingki ma hita ate. Olo tulang, alani di tulang raja nami. Tarsongon i ma rohanami. Tinahu aek tio binatu panuhatan. Amang pandenami, baen sitiotio ulos padomu tu hasahatan. Baen damang ma na hombar tusi. Gabe amang, gabe. Maju, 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 oke. Jadi, hita hulahula Sibagariang. Ala tingki on naeng tu hita nama. Alana sahali masuk on tandok. Sonari pas hita manopta ma huti-hutinta. Songon i ma boa-boa ni hita. Asa marsiap-siap hita. Martangiang ma hamu angka raja nami, sai anggiat tu balga na boi patupahon nami tu angka na naeng ro, naeng ditambai Tuhan di hita saluhutna pasupasuna. Marhite i ma hupasahat hami ma tu raja i. Mudi poda. Tangkas di haroromu angka amangboru. Ndang holan tangan marsomba dibaen hamu. Dibaen hamu do marbunga-bunga dohot tangan nami. Anggiat ma tu tingki na naeng ro angka amangboru, tu gabena na niulamu, tu sinurna na pinahanmu. Nuaeng pe saur-sauranku ma songon nidok ni situa-tua. Pinantikhon husur di topi ni tapian. Tung tu dia pe hamu saluhutna, raja ni pamoruon nami mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Ima tutu. Jadi nuaeng pe amangboru, tangkas nuaeng naeng marmeme boru nami ma hami dohot hela nami. Asa maju boru nami dohot hela nami. Anak dok permain maju dua langkah ke depan. Oke. Nami. Gabe, amang, gabe. Tangkas di bagasan tingki on naeng marmeme boru nami ma hami dohot hela nami. Baen damang gondang parmeme. Oke, dari Budi Babar, parmusik. Sisongon. Las ma roha ni badanmu, las roha ni tondimu da. Asa songon nidok ni situatua do dohonon nami. Tintin na tinopa, golang-golang pangarahutna. Tung so sadia pe na boi angka dipatupa amongmu dohot angka uma, sai godang ma pinasuna angka ito da. Emma tutu. Horas ma hita saluhutna. Tauduti ma ulaonta. Jadi,